হয়, আজি আমি কাজিৰ ৰংহাংপি গেষ্ট হাউচত প্ৰথম কাৰ্যনিৰ্বাহক সভা অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে। ইয়াত আঠখন জিলাৰ সদৌ অসম কাৰ্বি যুৱ ছাত্ৰ সন্থাৰ প্ৰতিনিধিসকল আহি উপস্থিত হৈছেহি আৰু আমি আগন্তুক দিনত আচলতে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ বাহিৰত থকা আঠখন জিলাত বসবাস কৰা কাৰ্বিসকলৰ যি মূল সমস্যা, আমাৰ সম্পূৰ্ণৰূপে আজি তাৰিখলৈকে ভাৰত স্বাধীন হোৱা 78 বছৰ হোৱাৰ পাছতো জনজাতিকৰণ হোৱা নাই আৰু আমাৰ কাৰ্বি ৱেলফেয়াৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কিছু কিছু কাম বাকী থাকি গৈছে। সেই কামখিনি কেনেধৰণে আমি আদায় কৰিম বা চৰকাৰক আমাৰ দাবীবোৰ কেনেকে আমি উত্থাপন কৰিম বা অনাগত দিনত আমি সদৌ অসম কাৰ্বি যুৱ ছাত্ৰ সন্থাই কেনেধৰণে আমি কাম কৰি যাম বা সংগ্ৰাম কৰি যাম জাতিটোৰ কাৰণে, সেই আচলতে All Assam Karbi Youth and Student Unionৰ এইটো প্ৰথম এক্সিকিউটিভ মিটিং আছিলে। ইয়াতে আমি যথেষ্ট কিছুমান সিদ্ধান্ত ল'লোঁ। সেই সিদ্ধান্ত অনুসৰি আগন্তুক সময়ত আমি এনেকা সিদ্ধান্ত লোৱা অনুসৰি কাম কৰিম বুলি এনেকা লৈছোঁ। ইয়াত অকল আমাৰ সংগঠনৰ বিষয়ে আলোচনা হৈছে। All Assam Karbi Youth and Student Unionৰ আগন্তুক সময়ত কেনেকে কাম কৰিব তাৰ পৰিকল্পনা কৰা হৈছে। এইখিনি। এইটো আমাৰ আঠখন জিলাৰ বিষয়ববীয়াসকলে আহি পেলাই ভাগ লৈছে এইটো মিটিঙত। Karbi itum ilam ta isivet, ijutang ta isivet, atomo, hurkimo ta isivet. Lapu isivet puvoiphit tame, koson kopi pelone ilitum aphan isivet along klam long nangbi bedet. Labang ke sining duk alam lo. Isivet along klam ke ilitum dak ke ST Hills. Itum ST si longlo, Karbi Anglong lapen Dima Hasao kedo Karbi aphan ke. Tame along kaprek, Assam arlo along kaprek kedo, a district along kedo na Karbi aphan abang ke no anta la ST status, mate laso aman pipedet. Labang ke konane nana itum aphan nangkethak dokoklo. Lasi labang ke ning duklo si itum Karbi Jutang Asong pen abang ke Karbi nohok le donon Assam ba India nohok le donon Karbi aphan ke isivet pensi arjapdun long nangji pusi itum ke akemang lo. Lasi la scheduling aphuthak tame nelitum ahin tame lake pachuni along kopi pima bidi sori don tame cherapdunji aphansi itum ta mathalo. Lalo, nelitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao angtan kedo district nerkep along Karbi akhei do. Lasi haladak kedo a-Karbi atum pini arni anta la Bharat adet swadhin kelong ningkan 78 years aphi pusitame full-fledged ST status longlelang. Lasi haladak ST status kepalongji aphan lapen nelitum Karbi Welfare Autonomous Council sitame nelitum oath taking asai dolang lapen annual budget alam dolang. Lasi lahaihui haladak Karbi atum akesung akemang kapaplengji kosonsi nelitum keklem kedamji ma pusi All Assam Karbi Youth and Students Union atum ladak nelitum pini archiklung pen dak district nerkep along nelitum central body atum do, lasi alanglitum pensi nelitum sikjit pen kachingki kachethan padoponlo. Lapen kosonsi nelitum hadak thoi along kedo a-Karbi atum aphan apharman kachesong nangji ma, keklem kedam nangji ma, lahaihui aphuthaksi pini nelitum kachingvai padopon.